Salom senina-senina Mamre, si jadi ogenta e me Ester 9 ayat 22 seh 26, bagenda katana, "Sabap i bas wari e me bangsa Jahudi pulah i bas musuh-musuhna nari. I bas bulan e me paksa ceda ate ras aru ate enggo salih jadi keriahen ras kesenangen. Erkiteken si e wari-wari e arus irayaken alu kerja man-man ras pesta-pesta, dingen mereken pangan sada nandangi si debanna ras man kalak musil." Dage perentah Mordekai iikutken bangsa Jahudi, e maka perayan e enggo jadi kebiasaan tiap tahun. Haman anak Hamedata, kesusuren Agak, musuh bangsa Jahudi, enggo erbahan tikam tanduk si gelari Purim, guna netapken wari lako ngkernepken bangsa Jahudi. Isasapken Haman atena bangsa e, tapi ijumpai Ester raja, e maka ipedarat raja perentah si tersurat. Erkiteken si e sura-sura Haman si jahat nandangi bangsa Jahudi ersimulih ngkena ia, ia ras anak-anakna si dilaki igantung i bas tiang gantungen. E me sebabna maka wari raya e gelari Purim, erkiteken surat Mordekai bagi perkiteken kerina si enggo jadi man bangsa Jahudi. Mamre si ikelengi Tuhan, situhuna kalak Israel ntah pe bangsa Jahudi enggo ndekah ringan i kerajaan Persia, ntah pe genduari gelarna negara Iran. Ertina, kalak Jahudi si tading i bas Iran genduari, enggo kin je ia nai-nai nari ribuan tahun. Mulai i bas tikna kerajaan Persia. Jadi, harus siakui, adi kalak Jahudi enda lit nge lalap upaya-upaya pihak lain gelah banci min imasapken. Termasuk i bas jaman i ja je Ester jadi kemberahen. Bage pe jaman Hitler, 6 juta kalak Jahudi ibunuh, tapi labo termasapken. Bage pe genduari, lit Hamas tah kai deba gia kerinana, gelah min masap kalak Israel Jahudi, labo banci, sab Dibata metehsa. Jadi, arah ogenta enda ndai pe enggo ituriken. Engkai maka lit wari raya Purim? Sebab i bas ogenta si arah lebe, i jenda enggo tangkas teridah kai kin masalah si terjadi i bas Ester bindu 3, je tangkas katakenna nina, iangkat Raja Ahasweros si Haman jadi Perdana Menteri. Janah lit perentah raja maka kerina pegawaina arus ihamatina Haman alu erjimpuh i lebe-lebena. Tupung mentas Haman, sekalak Mordekai ngenca la patuh. La nggit ia erjimpuh nembah man Haman, sabap nina, "Lit Dibatangku Jahwe si man sembahen." Ngidah si melas kal pusuh Haman, e maka ibuatna ukur raja, gelah dat ijin lako engkernepken kerina kalak Jahudi. janah ibahan Haman me tikam tanduk si gelari Purim. Lako meteh wari si apai ras bulan si apai maka payo nehken sura-sura si la mehuli e. Bagem kira-kira. Kenca teh Mordekai enda, sehkenna man Ester. Singkat cerita, reh nina Ester, "Kuupayaken." Sebab enggo leben ibahan Mordekai ultimatum, "Bicara la pe kam nggit nampati kami, tek aku Dibata nampati kami, tapi kam lanai lit i bas bilangen bangsa Jahudi," nina. E maka berupaya Ester jadi ate raja, undangna man raja ras Haman. Reh nina raja, "O Ester, kai atendu, kai pe kubereken," nina. "Ue raja, i bas undangen peduaken pe kuturiken kai ateku," nina. Ban ka undangen peduaken reh ka raja ras Haman. Ikatakenna, lit sekalak jelma atena ngkerepken bangsangku nina. Bicara mende ukumna jadi budak, la soal tapi enda ikernepken nina. Ise jelmana? Haman. Garlah ukur raja, langkin pe kenca oge raja notulen, pernah kepe Mordekai nelamatken raja gelah la sawan ibunuh. E maka ibereken man Mordekai penghargaan, tapi Haman ras dua anakna dilaki igantung. Jadi bas si e, kenca kalak enda pulah jenari, e maka ibanna me pesta perayaan ndai, e me i bas tanggal 14 ras 15 bulan Adar, enda arus rayaken tiap tahun. Sebab i bas sura e me bangsa Jahudi pulah i bas musuh-musuhna nari. I bas bulan e me paksa ceda ate ras aru ate, salih jadi keriahen ras kesenangen. Erkiteken si wari-wari e arus irayaken alu kerja man-man ras pesta-pesta, dingen mereken pangan, ya, berbagi ras man kalak si musil. Em tanda kemenangen. Jadi, irespon alu pengataken bujur. Tentu la geje kataken gelar Tuhan, tapi kalak enda ya jauh enca Dibatana. Sabap ndai pe nina Mordekai, "Aku la nggit nembah man manusia, man Haman, tapi man Dibata." Eng maka la nggit ia nembah man Haman, si erbanca gara pusuh Haman ndai. Tentu i bas si enggo tangkas man banta senina Mamre, uga beratna dikune kita i bas kondisi si tertekan, tertindas. Enggo siakap kita bene, kepeken pulahi Tuhan. Ai dage siban. Di kalak enda, banna pengataken bujur man Dibata, banna tiap tahun peringetenna, iya. Cidahkenna je ukurna. Kepeken kalak si bujur e eng si ndatken pasu-pasu. Jadi bas si enggo tangkas man banta uga bangsa Jahudi ngergaken perjuangen e, labo gelah menang saja, tapi i je momen enda harus ingat, i je Dibata mulahi kita. I je momen e. Uga ia mpebelin kuasa Dibata i bas kemenangenna, endam kelebihen kalak enda, kalak Jahudi ndai. I bas kemenangen e, ipebelinna kuasa Dibata. Uga kita genduari. I bas kita mena naluken pinakitta, naluken masalahta, naluken perbebenta. Uga responta, apakah Dibata nge si pebelin arah perbahanenta atau siakap kita si buluhna? Bage pe bas negaranta genduari, HUT kemerdekaan si pe-80-ken. Mida kam adi enggo delapan dekade enggo me ndai negara enda, ia luar biasa jile, tapi kepeken lang. Semakin hari, ia semakin lanai teratur. Koruptor semakin subur. Hukum la jelas. Adi kam lemah, idehken. Adi kam megegeh, ia tempai sanjung. E ma bebanta kerina bas negara enda. Uga responta. Perlu adi ndai siidah jenda Ester ka nina man Mordekai, "Erpuasa kam kerina," nina, "ertoto man Dibata," nina. Kita pe i bas ngalaken masalahta enda genduari, ola kita dekan mengeluh, tapi inget, lebuhlah Tuhan. Janah adi pagi Tuhan enggo nampati kita, ergaken e. Uga Dibata nampati perjuangenta. Janah ban bagi momenna, adi jenda Purim, kita kai pengataken bujur, intina i bas kita erbahan tanda pengataken bujur man Dibata, i je Dibatalah si pebelin, ula kebeluhenta, egonta, e labo jada pe beres e. Jadi, ena man banta Mamre, marilah arah kerina kecibal kegeluhenta enda. Sehken si mulih man Dibata. Janah i bas Dibata nampati kita, ban je momen ngataken bujur man Dibata, janah Dibatalah ipebelin i je, labo kita. Buktina, i bas kalak enda, wari raya Purim ndai, e guna pebelin Dibata. Sa musuh enggo talu. Bahken i bas kerina propinsi ndai nina, lit je 75.000 kalak musuh kalak Jahudi italukenna. Ise erbahanca e? Tuhan. Age man banta Mamre, ingetlah, uga ge buena bebanta. Enda kandu atena erban genosida man kalak Jahudi. La banci. Ma berat nge erban genosida, tapi Tuhan nampati. Kita pe banci sialami masalah si bagi beratna, tapi inget, di Dibata ras kita, teklah kam. Kam pasti menang. Adi menang, ya, ban man Dibata pengataken bujur, adi ndai kalak enda, bana pesta, man-man, berbagi man kalak musil. Luar biasa me. Luar biasa. Berbagi man kalak musil. Em tanda kemenangan kalak si tek man Dibata. Ise kalak musil? Uga kita. I bas kemenangenta, ise si inget? Apakah ja pagi aku liburan bage? Tapi inget kalak musil ya, ula lupa. Gelah arah si ersimpara man banta pasu-pasu Tuhan. Terpuji Dibata. Haleluya. Amin.